Thufim bung 15 cang 3 kan siar a si len, Bawipa in hmun kip ih a cangmi thil hmuahhmuah a hmu ṭheh. Ṭhatnak kan tuah ah siseh, siatnak kan tuah ah siseh, in zoh ringring timi kan hmu. Na nunnak ah na tuahmi le na cangvaihnak, na lungput le na sinak ziangkim Pathian in a lo hmu ringring ti thei aw. Ziangahtile anih cu hmun kip ih um, theikim le hmukim Pathian a si ruangah a thupte ih na harsatnak, tuarnak le vansannak khal a hmu. A thupte le langhngan ih Pathian na ṭihzahnak khal a hmu. A thupte ih na thlacamnak khal a lo ngaithlaksak. A thupte ih na Baibal siar nun a hmetsin. A thupte ih thil ṭha na tuahmi, mi na bomnak le ṭuannak a hmu. Mak petu ngaingai cu amah a si. A thupte ih Pathian hrang le a rawngbawlnak ih na peksuahmi a hmu thluh. Pathian thu ruangih na mitthli luangmi khal a hngilh lo. Remcaan lonak ruangih na phurrit khal a hmu in na tonmi harsatnak khal a thei. Cuvek thotho ih a thupte ih sualnak le ṭhatlonak na tuahmi khal a hmu thluh. A thupte ih mi na iksiknak, na hamṭamnak le na ṭanghmasialnak khal a hmu thluh. A thupte ih na feh le tuah ṭheumi sualnak khal a hmu thluh. Nangmah ah khan a hmuh le theih ban lo ih thil thup zianghman a um thei lo. Na taksa dinsuaktu cun na samphang khat khal hrelh loin a thei. Ziang na tuah ṭheu, ziang na ruat ṭheu, khui ah na um, ziangmi na tumtah ti khal a lo hmu tlang kho. Na tuah vek cekci in hi lei rori khalah a lo lehrul ding. Ṭhatnak na tuahmi cu ṭhatnak in a lo lehrul ding. Siatnak na tuahmi khal na tuah vekin na parah a thleng sal ding. Curuangah na nun ralring awla Pathian ih lungkim tlakin nung aw. Pathian ih cohlan tlakin na nun ti thianghlim aw, na ruahnak ti thianghlim aw. A lo hmu ringring ti thei in na ruahnak, tuahnak le nun kha a duhdan thawn rual awter aw. A lo hmuh ringring ruangah nangmah thawi pehpar awmi a sia le a ṭha na tuah vekin na at sal. Lo hmutu Pathian kha a thupte le langhngan ih na nun lungawi hram seh. Tui na tuah ṭheumi, na ei ṭheumi, na rel ṭheumi le na feh ṭheunak pawl kha na hnenah hmuh theih rori in Jesuh um sehla na tuah ngam ke. Mit in kan hmu lo nain kan sungah, kan dung le hmai, kan hmel Bawipa a um ih kan tuahmi zate a hmu fai thluh ti hi fiang tein thei ringring sehla kan nun hi a thleng aw tengteng ding tin ka ruat. Curuangah Pathian in a lo hmu ringring ti hi na nun ah thei in Pathian duhzawng in nitin nung aw.